Mga kadaldal, magandang araw. Kapit lang tayo. Alas Pilipinas, history to. First win natin sa World Volleyball Championship. Kapit lang guys, kapit lang tayo. Ito. Nandadaya na yung mga taga kunwari masakit, ano niyan. Inaano niya yung momentum ng Pilipinas, pinapatay niya yung momentum. Siyempre, diskarte yan eh. Kunwari masakit pero tinatanggal niya yung momentum kasi momentum nasa atin. Kapit lang tayo, kapit lang tayo. Konting tiyaga lang guys. Ay sayang. Jump. 122 kilometers ang serve ni ni Mark Espejo. Grabe, lakas na. Kapit lang, kapit lang. 5 na lang tayo, 7 pa yung kanila. Kapit Pilipinas. Dito tayo sa good vibes para sa Pilipinas. Good vibes, good vibes. Kapit lang, kapit. Puso, puso. Puso lang Pilipinas. Nice, nice, nice. Ayun na. Nice Bagunas. Nice Bagunas. Nice Bagunas. Black touch, black touch. Puso, puso, puso. Kapit Pilipinas. Nice Bagunas. Basuka! Bayan Basuka! Bagunas! Come on guys, come on Jade. Diskutado. Puso. Atin to. Nice! Nice! Okay. Set up. Recover. Nice Orjales! Orjales! 4-point lead. 22-18. Alas, Pilipinas. Tatlo na lang tayo. 7 pa sila. Ayan guys, ayan ang score. Grabe ginawa ni Orjales. Orjales. Puso Pilipinas. Ay Jade, okay lang. Relax. Relax, 3 lang tayo, 6 pa sila. Composure. Atin to guys, atin to. Historic win to. Historic win. Historic win to guys. Pilipinas, go. Pilipinas. Okay, set up. Retamar. Orjales! Okay lang. Relax. Nice. Good time out, coach. Good time out. Tama yung sabi ni coach. Do with confidence. Relax. Relax lang. Para sa atin to guys. Atin to. Ramdam ko. Atin to. Nice boy. Retamar. Basuka. Banal. Baon. 2 points na lang guys. 2 points na lang. Ito na. Atin na to. Atin to guys. Atin to. Come on. Alas. 2 na lang yan. Sabi nga ni Joshua. Puso. Jose Ibanez. Orjales. May nervous na yung mga Ehipto. Akita natin ang pyramid. Nice Orjales. Nice serve. Depensa. Utaka tayo. Okay lang. Dalawa pa.
Dalawa tayo, apat pa sila. Come on. Puso, puso. Puso. Anal! Isa na lang, guys. Isa na lang. Isa na lang, guys. Isa na lang po. Historic win to. Historic win. Isa na lang. Bigay mo na basuka. Isa na lang yan. Isa na lang. Atin to. Nice! Nice! Woo! Woo! Alas, Pilipinas! Woo! Nice, boys! Panalo tayo, guys. First time in the history. Woo! First time in history. Congrats! Alas, Pilipinas! Congrats!